الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحكيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وقوله تعالى: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. صدق الله العظيم. Bann bhai, bann gran, bann zenn, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Jum'a Mubaraka. Alhamdulillah, nou koumanse par remersie Allah subhanahu wa ta'ala, nou koumanse par soumet noumem a Allah subhanahu wa ta'ala, nou koumanse avek lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou vinn meyer, avek lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ranforsi nou, avek lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou, avek lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou vinn parmi sa bann banda ki li pou proteze, insha Allah ta'ala. Nou dan lemwa de Sha'ban, biento se Ramadan. Avan ki mo rant dan le size, nou bann oulama finn konsey nou ki dan lemwa de Sha'ban, Rasoulullah, ensi so bann sahaba, ensi bann salafus salihin, metaforikman, zot ti pe fit zot kouto, zot sap, pou ki kan lemwa de Ramadan arive, zot sot likou de Iblis. Metaforik. Le size azordi, ser frer, lor sa platform la, nou finn adres boukou de size. Size ki konsern noumem, size ki konsern nou nafs. Nou esey konpran ki enn nafs, se enn laport de shaytan, oubien li kapav vinn enn form de shaytan an limem. Nou finn koz boukou lor the disease of the heart, bann malad ki leker ena, malad spiritiel ki leker ena. Me depi, se sa mo size. Mo size, li existe e li relevant depi le debi de la kreasion de al-insan. E mo size azordi, se pou koz inpe lor Iblis, lanatullahi alayh. Sert, Allah subhanahu wa ta'ala dan Al-Quran, li dir, "Inna kayda ash-shaytani kana da'ifa." Sertennman, ash-shaytan, li feb. Kouma li pou afebli? Se kan sa momin la pou kone kisannla shaytan, ki li pe oule e kouma li opere. Se lamem, lerla nou pou al konpran bann tronpri de shaytan. E kouma mo finn dir ou, shaytan, dan Al-Quran, plizier plas, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn shaytan kom nou lennmi zire, nou lennmi deklare, aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala mansione, "Wa idh qulna", e sa se enn size Ou kone kan dan enn zamana kot ena waswas de shaytan, li inportan pou nou rekonet li. Si ou ti kone prekosion, difikilte, o moman ki mo pe prepar le size, posib mo dir ou, kan nou rekonet li, li vinn feb e li sove. E li sove. Allah subhanahu wa ta'ala mansione e nou rant dan listwar. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre premie om, nou papa, nou dada, Sayyiduna Adam alayhi salam. E li finn ordonn a bann malaika pou prostern an oner, pa kom ibada, an oner devan Sayyiduna Adam alayhi salam. فسجدوا, tou bann malaika, tou seki ti prezan, finn prosterne, إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Exsepte Iblis, ki pa finn prosterne, أبى واستكبر, parski li finn ena larogans, وكان من الكافرين, li finn vinn parmi bann kafir, li finn et expilse de la par de Allah subhanahu wa ta'ala. E kan ou get listwar, Iblis, sete enn djinn ki ti okip limem dan boukou de ibadat. Imam Ahmad Rida, Ala Hazrat rahmatullahi alayhi, dir ki pa finn ena enn montagn lor sirfas de later, exsepte ki Iblis finn deboute, finn fer ibada. Me kan Allah subhanahu wa ta'ala finn kre laras imenn, ki finn arive, قال أنا خير منه. Non, sertennman, mo meyer ki li. خلقتني من نار, mo finn et kre avek lefe. وخلقته من طين, twa, to finn et kre avek labou. Se pa sa, sete pa sa largiman. Seki ti pe rode la, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn lord, obeir. E li pa finn obeir par takabbur. Li pa finn obeir osi par lazalouzi. E li finn fer enn wada, enn serman, par le pouvwar de Allah, ki li pou egar, misguide tou parmi les fils de Sayyiduna Adam. Tou, setadir nou. Parmi les fils de Sayyiduna Adam, إن عبادي, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou. Dan Koran, Allah pe dir a Iblis, إن عبادي, mo ibadi, mo serviter a mwa. ليس لك عليهم سلطان. Lor zot, to pa pou ena okenn pouvwar. إن عبادي, pa pe koz limanite an antie, pe koz enn tip de serviter spesial ki lor zot, shaytan pa pou ena okenn pouvwar. إلا من اتبعك من الغاوين. Exsepte lor kisannla to pou ena pouvwar? Bann ki pou swiv twa, Iblis. Bann ki pou swiv twa. فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Iblis pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn sa dan Koran. Nou, nou lor ad-dunya, nou ena enn semin. Sa semin la, kouma apele? صراطك المستقيم. Le chemin droit. E Iblis isi, ki li pe dir dan Al-Koran, li pou lor sa semin la. Setadir sa personn, nou, ki deza lor as-sirat, nou pe persevere, pou ena Iblis ki pou esey tant nou pou sorti depi dan sa semin la. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. E li pe donn promes, Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn sa dan Koran, ki li pou debout devan nou, li pou debout a laryer de nou, li pou debout dan nou drwat, li pou debout dan nou gos. ولا تجد أكثرهم شاكرين. Exsepte, se selman bann ki pa montre zot shukr anver Allah ki pou swiv Iblis. ki pou swiv Iblis. E sa, depi le debi, kan nou get listwar islamik, nou listwar imin, kan nou pran depi Sayyidina Adam e bann anbiya, zot form parti alayhim sultan, lor zot, Iblis pena pouvwar. Lor bann anbiya, bann nabi, bann rusul, Iblis pena pouvwar. Pa vedir ki li, li pa pou eseye. Li finn eseye avek Sayyidina Adam. Me Sayyidina Adam finn reponn avek kwa? Alafin ki li finn reponn, li finn eseye. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, viv dan al-Jannah, ena enn pie, soufri pa manz li. Iblis finn eseye, me alafin Sayyidina Adam finn montre li kom enn vre Muslim. Someone, enn kelkin ki soumet limem a Allah. Se sa leson, nou pa rant dan le detay. Finn soumet a Allah, finn demann istighfar, e Allah subhanahu wa ta'ala finn elev li. Tou le lane, Muslim al fer Hajj. Tou le lane, Muslim al fer Hajj. Kan Sayyidina Ibrahim alayhis salam pe pran so bienneme garson, Sayyidina Ismail, li finn gagn lord de lapar de Allah pou al fer so zabah, pou al egorz so garson. Sete enn test. Kan finn ariv le moman, lor montagn kisannla finn ena? Finn ena Iblis, an trwa repriz li finn vini. E li finn eseye. Kouma mo dir ou, nou konpran ki lor bann anbiya, li pena kontrol, li finn eseye. Pa fer sa. To pe al egorz to garson. To pa trouve li aberan, pa fer sans? Sayyidina Jibril alayhis salam donn lord a Sayyidina Ibrahim alayhis salam pou pran bann ros pou anvway lor Iblis. E kouma finn anvway lor li, li finn disparet. Mo revinn o debi, kayda ash-shaytani kana da'ifa, li vinn feb di moman ki ou finn rekonet li, ou finn, parski Al-Quran mansione Iblis, kisannla? Waswasul khannas, li fer, li sifle dan ou zorey, li sifle dan ou leker, kouma li fini sifle, li sove ale. Khannas, li vanish. An angle, nou dir li vanish. Sayyidina Ibrahim, se pou sela tou le lane lor Jamarat, enn parmi bann rit, bann Muslim ki li fer, bann haji ki fer, ale al bat shaytan. Al bat shaytan. E li finn aparet osi dan lot aparans, dan lepok de Sayyidina Mousa alayhis salam. Li finn aparet dan lepok de Sayyidina Mousa alayhis salam. Enn fwa Sayyidina Mousa alayhis salam, li ti dan enn mehfil, enn gathering, enn majlis, e li finn trouv Iblis. Iblis, a sa moman la, li finn ena enn kap. Kone dan bann version amerikin, super-hero, ou trouv Superman ena enn kap? Li ti ena enn kap multicolored, li sanz kouler. Kan Sayyidina Mousa demann Iblis, lanatullahi alayh, be kifer to opere koumsa? A sak fwa li sanz so laparans pou tant noumem. E Sayyidina Mousa finn demann a Iblis, lanatullahi alayh, ki kalite ki enn insan bizin ena dan li pou ki to kapav overpower li? Ki kalite? Li finn dir ki kan sa dimoun la, li ena fierte lor limem, li ena larogans lor limem, li ena fierte lor so bann bon aksion ki li fer, a sa moman la, mo pou overpower li. A sa moman la, mo pou overpower li. Ena enn liv ki ou kapav download lor Google, Talbis Iblis, TALBIS Iblis, par Ibn al-Jawzi, ki finn etal tou bann desepsion de shaytan. Ladan li mansione ki enn fwa enn om, li pe deboute. Tou le lanwit li deboute pou fer ibadat. Enn zour li pe deboute pou fer ibadat, li trouv enn limier. Se enn ilizion. Parski shaytan, li pa limier, li dife. Se enn ilizion, li kre enn ilizion. Lapersonn finn trouve, ah, petet ki mo pe rapros momem avek Allah so lagreman. Li tann enn lavwa koz ar li, kontign fer to ibadat, Allah finn satisfe avek to ibadat. Dan Ibn al-Jawzi, Talbis Iblis. Pli tar, li al zwenn enn vie personn, enn viey personn ki ena konesans. Li finn dir li, to kone, Sete shaytan ki finn vini pou fer twa ena fierte lor to bann aksion. Kan nou fer ibadat, se pa pou ena fierte ki nou pe fer ibadat. Okontrer, li bizin humble, li fer nou vinn humble. Parski la, nou finn fer li, nou pa kone si li pou et aksepte, se Allah ki aksepte. Parey kouma se Allah ki met kelkin dan al-Jannah. Si nou ena sa, nou pou et proteze, insha Allah Ta'ala. Parski Iblis, Allah Subhanahu wa Ta'ala dir konsernan de li, "إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا." Allah pe fer nou kone, shaytan li nou lennmi, konsider li kom nou lennmi. "إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير." E sa verse la, subhanallah, ser frer, li pou fer nou konpran kelke soz. Iblis pe invit nou poukwa? Inflians nou poukwa? Kifer li pe inflians nou? Iblis, kifer li pe inflians nou, ser frer? حزبه, an angle, vedir parti. Li pe mont so parti pou ki sa bann la vinn so konpagnon dan lefe de lanfer. Li pe mont so parti pou ki sa bann la ki swiv li vinn so konpagnon dan lefe de lanfer. Li pa pou al tousel, li. Li bizin ena so mourid vini. Li bizin ena so mourid vini, bay. Kan ou trouv, azordi, kan ou trouv bann kanser, ki li dan Riyad, ki li dan bann lezot plas, bann kanser otman satanik. E sa bann dimoun la finn aksepte lor dunya. Finn aksepte pou swiv Iblis lor dunya. E kot zot plas pou ete? Nou demann dwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pou prezerv nou. Kan Sayyidina Mousa alayhi salam, li gagn lord avek Allah Subhanahu wa Ta'ala pou al lor montagn Sinai pou resevwar At-Tawrat. Kan li desann, ki li trouve? Li trouv enn om, pourtan, lepep de Mousa, se konpagnon, sahaba de Sayyidina Mousa. Sayyidina Mousa mont lor montagn de Sinai pou al resevwar larevelasion. Pou tan de zour, kan li retourne, li trouv so pep pe ador enn vas an or. E la, lor dezer, bann istorien mansione enn om ki apel As-Samiri. Li finn konstrir enn vas an or pou ki insan adore. Pou ki insan adore. Waswas de shaytan. Nou bizin rekonet li. Biensir, Sayyidina Mousa alayhi salam, kan li finn desann, sa se enn nabi. Avek pasians, li finn reform so kominote pou fer zot sorti depi dan sa obskirite de shirk. Parey dan diferan e diferan fason, Iblis travay. Kouma Al-Quran mansionn nou, dan ou drwat, si ou pa pe get dan ou drwat, ou pe get aryer, li pou vinn dan ou drwat, sinon li pou vinn alaryer de ou, li pou vinn devan ou, li pou vinn dan ou gos. Bann oulama, Ibn al-Jawzi, bann oulama dir, so tricks, lafason ki li opere, li taye sur mesure, depandan lor kouma ou ete. Si ou enn alim, li pou vinn avek ou avek enn trisri alaoter de seki ou ete. Kouma bann oulama dir, li kapav fer 99 laport de bon ouver pou ou, afin ki santiem la, li ouver enn laport ki met ou dan lobskirite. Li kapav ouver enn laport larogans. Ou finn fer 99 bon aksion, mo finn vinn meyer zordi zour. Mo finn vinn meyer zordi zour. أنا خير منه. Mo lakaz pli gran ki sannla so lakaz. أنا خير منه. Mo ena pli zoli loto ki lot la la. أنا خير منه. Mo ena pli boukou larzan ki lot la la. أنا خير منه. Parol de Iblis. Parol de Iblis, ser frer. Nou, enn fwa, ou krwar ki li pe kontan nou pe koz so koze? Tou sa bann ane ki mo fer kozri devan ou. Kan mo pe prepar sa kozri la, mo koumans gagn noze. Pa parski ena kiksoz, parski mo pe bizin sers mo prote. Mo realize pe rod dekouraz mwa. Parski li feb, li bizin travay dan lonb, mo pa kapav expoz li devan ou. Me nou bizin expoz li. Premie kiksoz ou bizin kone, riz de Iblis, li pou kasiet li. Me li pou fer waswas. Fawaswasa ash-shaytan. Ou kapav pe deboute pou fer ibadat dan namaz. Sa enn moman, ou pou gagn traka ou travay. Sa enn moman, ou pou gagn traka ou madam. Sa enn moman, ou pou gagn traka ki pe kwi. Sa enn moman, ou pou gagn traka dot soz. Sa enn moman, ou pou gagn traka ou lonz. Sa enn moman, ou pou gagn traka tou. A sa moman la, ou bizin fini kone ki shaytan, li pe fer waswas pou detourn ou vizaz. Li pe fer waswas avek ou. A sa moman la, wi, akoz sa mo debi mo dir ou, nou ena enn zafer ki apel nafs ki a linteryer de nou. Sa nafs, se laport ki shaytan fer waswas. Nou bizin kontrol li. Me si nou pa konn nou lennmi zire, a sak fwa li pou vini. Parski mo dir ou, si ou enn dimoun ki toultan on alert, vedir ou bien conscious, ou panse ki li pou kit ou? Non, li pou trouv enn fason pou detourn ou. Si ou enn dimoun neglizan, li pou trouv 100 fason pou detourn ou. Parski so rol se fer ou ale. Me konn enn zafer, ser frer, li pa finn promet ou nanye, li. Shaytan, ya'iduhum wa yumannihim, wa ma ya'iduhum ash-shaytan illa ghurura. Li pa finn promet ou, tou sa ki li pe dir ou, se bann fos promes. Bann lespwar vid. Parski li pe anvi met ou dan enn ilizion, fer ou vinn viv dan enn boul de ilizion. Allah subhanahu wa ta'ala finn promet ou al-jannah. Si ou fer bon, li promet ou al-jannah. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dir, li finn kre sa dunya la avek tes. Si ou res ferm avek difikilte, perseverans, ou pou gagn al-jannah. Me, si nou les noumem ale, ki pou arive? Nou pou retrouv noumem ansam avek li dan al-jahannam. Nou pena okenn exkiz pou dir ki nou pa kapav. Parski nou finn pran nesans dan ummat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Rann Iblis. Kan Nabi Karim finn pran nesans, Iblis finn irle avek douler. Kan Nabi Muhammad finn pran nesans, Iblis finn irle avek douler, parski li kone ki sa Nabi la, li pou vini. Non selman li pou fer li fer defet, fer Iblis fer defet, me li pou ansegn so ummat tou bann mwayin pou konn Iblis, pou anprizonn Iblis, pou fer li fer defet. Nabi Muhammad, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadis ki kan tou bann fis de Adam pran nesans, ena enn djinn ki pran nesans avek li. E sa djinn la, li apel Qarin. So travay li sinp, fer waswas. Tant ou. Bann sahaba radiyallahu ta'ala anhum ajma'in dir, "Ya Rasoulullah, ou osi parey?" Non, pou Nabi Karim, li diferan. Pou Nabi Karim, li diferan, parski kan sa djinn la finn pran nesans, par led de Allah, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn konvertir sa djinn la, finn fer li vinn muslim. Sa se Nabi Muhammad. Dan lot riwayat, Sahih Muslim, enn fwa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer ibadat. Enn djinn esey vini. Kan sa djinn la finn vini, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pran li, finn trangle li. E Nabi Muhammad dir, si sete pa pou le dwa de Sayyidina Sulaiman, li ti pou pran sa djinn la, li ti pou atas li dan masjid. Nou Nabi, li finn ansegn nou. Nou Nabi osi, li enn wasila pou nou protez noumem. So hub, se enn proteksion. So hub, so ishq, se enn proteksion. Nou res konekte avek din ki li finn ansegn nou, nou pou et proteze. Si nou konekte nou avek nou hawa, nou tase. Parski shaytan, ser frer, shaytan, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadith, so tronn trouv lor lamer. So tronn trouv lor lamer, pli pros avek li an ran, so bann zeneral. Se bann ki fer pli boukou ditor lor dunya. Li ena enn sistem bien striktire, linformasion revinn ver li. Enn tel djinn pou vinn ver Iblis, mo finn fer sa, mo finn fer, non, to pa finn fer nanye, twa. Enn lot pou vini, non, mwa, mo finn sem dezord ziska ki enn om finn kit so fam. Ziska ki enn om. E sa moman la, Iblis pou apel li, vini, vini, twa, to mo ero, twa. Li dir, ou konpran, dan tou, nou bizin kone ki nou pa tousel. Okontrer, Iblis dir a Sayyidina Mousa, lanatullahi alayhi ya Iblis, dir a Sayyidina Mousa alayhi salam. Li donn enn konsey, e plito limem dir, maler lor mwa ki fer mo finn donn sa konsey la. Li finn dir, kan enn om res avek enn non-mahram tousel, pa bliye, Iblis pou vinn trwaziem dimoun. Iblis pou vinn trwaziem dimoun. Li dir, kan enn selwi ki finn desid pou donn lasarite, li tarde pou donn sarite, Iblis pou vini pou anpes sa dimoun la donn sarite. Trwaziem, li dir ki, premie se, ena de, vedir imoralite, selwi ghair mahram, deziem se lasarite, trwaziem se selwi ki ena labitid dir, wallahi, mo fer serman lor Allah, mo donn twa parol. Kan enn dimoun fer serman lor Allah, li bizin fer vit pou akonplir sa promes la. Parski Shaitan pou res lor so semin pou anpes li akonplir sa promes la. Kan Iblis, lanatullahi alayhi, finn donn Sayyidina Mousa sa, dernie li dir, maler a mwa ki fer mo finn donn zot sa. E azordi, samem pli gran fleo dan nou kominote, ser frer. Sa size la, se enn long size ki nou kapav adrese an diferan fason, diferan lang, diferan perspektiv. Me by the end of the day, si nou pa detekte kouma li travay, nou pou tase. Wi, imazinn ou, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, kan azan done, Iblis sove, li al tre, tre lwin, ziska ki li pa tann azan. Nou dan enn mahol kot sak semin ena masjid, sak semin ena minaret. Me ou pou trouv ladrog ankor alinteryer. Ou pou trouv problem dan menaz, ou pou trouv violans, pe tir kout sab. Nou kapav fer enn lalis de problem, ki li dan lekol, ki li andeor, ki li lor koltar, ki li aksidan, ki dimoun pe mor. Ki'nn arive ankor? Nou'nn les Iblis fer waswas. Li finn fer waswas dan nou leker. Illa man ittaba. Allah subhanahu wa ta'ala dir pa swiv steps of Iblis. Ou kone ki li pou fer avek ou? Li pou pran ou de lwin. Apel sa art of seduction. Li pou sedwir ou etap par etap. Azordi, bann relkom finn ekrir bann liv lor bann riz Machiavel ki Shaitan met an plas pou reisi dan ou lavi biznes. Ena bann liv bestseller, mo pe dir ou, 48 Laws of Power, The Art of Seduction, li aprann nou tou bann lalwa Machiavel, kouma ou kapav tronp ou prosin. Isi, Al-Quran pe dir ou pa swiv so steps. Pa swiv so steps. Nou bann gran ki'nn dir a bann zanfan, beta, pa koz manti. Pa koz manti. Li kapav sinp sa parol la. Manti pou amenn twa ver vol, li pou amenn twa ver kokin. Beta, pa fim sigaret. Nou pa zeneralize. Sigaret kapav amenn twa ver, nou pa pe zeneralize, me se enn stratezi ki Shaitan pe met an plas. Dousman, dousman, li pran ou. Dousman, dousman, li pran ou, ziska li amenn nou ver legarman. Me nou dinn finn ansegn nou, ser frer, perseverans, pasians, nou dinn finn promet nou. Kone ki nou dinn finn promet nou? Nou dinn finn promet nou Al-Jannah, nou dinn finn promet nou pou rankont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Shaitan pa finn promet nou nanye. Si nou konpran sa, nou pou rezoud boukou problem. Boukou de problem. Ena boukou de problem dan sa sosiete la. E sa, parski nou pa pe rekonet. Nou pe dir, ba entel, li ki problem la. Non. Shaitan ki problem la. Nou bizin konpran. Kan nou santi nou leker pe al lor laenn, pe al lor rankinn anver nou prosin, met mohabbat, met le pardon alinteryer de nou. Kan nou santi nou leker pe al lor bann dezir sarnel, sexiel haram, met dan nou leker taqwa. Sa pa pou amenn nou nanye. Kan nou trouv nou lalang pe bate, pe koz entel ou entel, pe fer ghibat, pe fer namima. Mo lennmi sa, mo pou zet li se loner. Mo pa kontan li, mo pa kontan so vizaz, mo pou zet so loner. Sa se bann waswas de shaytan ki nou bizin kone ki pou detrir, se so riz sa, ser frer. Waswas, li whisper dan nou zorey. Deziem etap, li pou pran so pasians, li bay. 24/7, ou pe dormi ou. Li pa pe dormi, li pe travay kouma pou zet ou anba. 24/7 san repo, li pe travay. Kouma pou zet ou? Eski ou kapav res insansib la? Ou res insansib, ou pa kas latet, shaytan, li, li pou fer an sort ki pou ale. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer. Se pa enn zafer pou fer ou krwar ki shaytan li for, mo'nn dir ou o debi, li feb, daifa. Nou pe rekonet li, li pou vinn feb. Selman pa krwar ki ou kapav souzestim li, parski si ou souzestim li, li pou revinn atak ou. Nou bizin res vizilan. Kan nou pe fer ibadat, latet poze. Nou pa fer ibadat pou et koni kom enn kelkin ki fer ibadat. Kan nou fer gouna, nou pa panse ki nou pa merit Allah so pardon, nou retourne pou rod Allah so pardon. Balans, le juste milieu. Nou dan lemwa de Shaaban, ser frer, Ramadan pou vini. Nou koumans prepar noumem. O debi, mo'nn dir ou, nou fit nou kouto. Parski li difisil dan mwa normal. Kan so waswas vini, li difisil. Me kan Shaaban, bann mwa pak vini, nou gagn boukou de incentive spiritiel pou konbat. Nou konbat li avek roza, nou konbat li avek sadaqat, nou konbat li avek bann bon aksion. Koumsa, kan Ramadan vini, nou met li KO. Parski kan Ramadan vini, li pou et ansene. Se a sa moman la mem ki nou bizin detrir li pou ena enn meyer lavi, ser frer. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala pou protez noumem. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou detekte kot shaytan ete, kot li pe kasiet, fer nou detekte limem e fer nou met li KO, insha Allah ta'ala. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou lev le zour de Al-Qiyama kom sa ibad ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet, "Laka alayhim sultan." Lor zot, o Iblis, to pa finn ena kontrol lor zot. Sa se mo bann serviter. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala pou met lamour de Rasoulullah dan nou leker. Sa lamour la, se proteksion kont tou waswas de shaytan. Sa lamour la mem ki pou elev noumem, lamour de Rasoulullah. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala onor nou pou lev ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Protez. Dwa Yawmul Gouma avek bonn intansion, li pa rezete. Tir tou nou bann zenn dan fleo de ladrog. Tir tou nou bann zenn dan fleo de ladrog. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, aksepte nou dwa. Nou demann dwa Allah subhanahu wa ta'ala anpes divors dan nou sosiete. Donn kouraz a sa bann zenn la pou fer fas avek tou difikilte de dunya e grandi sa ummat la. Allahumma amin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، إن الله تعالى حذرنا من عدو ظاهر، عدو قديم، وهو الشيطان لعنة الله عليه. قال الله تعالى في القرآن المجيد: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. بدأت عداوته مع أبينا آدم عليه السلام حين استكبر وقال: أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. وبالكبر هلك، وبالكبر أضل غيره، وقال متوعدا: لأقعدن لهم صراطك المستقيم، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، ولا تجد أكثرهم شاكرين. أيضا حاول الشيطان مع آدم فوسوس فلم يصر آدم، بل تاب فقبل الله توبته. وحاول مع إبراهيم فرجمه بالطاعة، وحاول مع موسى ففضح الله مكايده، ومع جميع الأنبياء فشل، لأن الله قال: إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. وبعد ذلك ثم جاء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فانهزم الشيطان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان يئس أن يعبد في جزيرة العرب. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: إلا أن الله أعانني على قريني فأسلم. رواه مسلم بسنته صلى الله عليه وسلم. وبالصلاة وبالذكر يضعف الشيطان. حيله في زماننا المخدرات، العنف، تفريق الأسر، تعظيم الدنيا وإضعاف الإيمان. وقال صلى الله عليه وسلم: ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. رواه مسلم. ومع ذلك قال الله: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أيها المسلمون، نحن في الشعبان. شعبان شهر التهيئة، ورمضان شهر النصر. قال صلى الله عليه وسلم، وهذا حديث متفق عليه: إذا جاء رمضان صفدت الشياطين، فهذه فرصة للتوبة وللذكر والرجوع إلى الله. تمسكوا بالقرآن واتبعوا سنة محمد صلى الله عليه وسلم، فلن يكون للشيطان عليكم سبيل. اللهم احفظنا من الشيطان وبلغنا رمضان واجعلنا مع المتقين. اللهم آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحكيم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين، خصوصا سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وصل عن الصحابة أجمعين، وعن آل بيت نبيك الطاهرين، خاصة سيدتنا فاطمة الزهراء البتول، سيدة النساء أهل الجنة، وسيد شباب أهل الجنة الحسن والحسين عليهما السلام، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا في كل شيء. اللهم طهر قلوبنا من الحقد والحسد، وزينها بالرحمة والتقوى، واجعلنا مفتاحا للخير، مغلاقا للشر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وارفع البلاء عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج هم المهمومين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. Bann frer, mo demann zot deboute pou dres saf, silvouple. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا واعتدلوا وأقيموا صفوفكم يرحمكم الله. Ser frer Islam, repliye saf bien, silvouple. Allah subhanahu wa ta'ala fer rahm lor nou. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آمين، اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، حبيبنا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا تقبل منا هذه صلاة الجمعة بجماعة المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف ابن أخينا تسليم. اللهم اشف أخينا حسن. وببركته، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين، وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.